los equipos de Cuba y México. Primero vamos a dar la bienvenida al equipo de Cuba. Ahora daremos la bienvenida al equipo de México. En el equipo de Cuba, con el número 2, Almeida Ronaldo. Con el número 3, Toledano Omar. Con el número 5, Rivero Ángel. Con el número 8, Molis Claudio. Con el número 10, Rodríguez Hanser. Con el número 12, Díaz Emmanuel. Con el número 15, Prem Jorge. Con el número 16, Suárez Magno. Con el número 19, Cordies Samuel. Con el número 21, Quintero Francisco. Con el número 24, Saiz Mario. Con el número 32, García Dariel. Con el número 33, Vázquez Maico. Con el número 80, Ríos Josdani. Con el número 99, Vergara Lidier. Oficiales, Jover Hernández, Luis Martínez, Alexis Luiz y Michael Delgado. En el equipo de México tenemos con el número 1, Muñiz Francisco. Con el número 2, Ábalos Luis. Con el número 3, Villalobos Alán. Con el número 4, Sandoval Arturo. Con el número 5, Pérez Héctor. Con el número 7, Hernández Gerson. Con el número 8, Sánchez Sergio. Con el número 9, Bayardo Israel. Con el número 10, Márquez Daniel. Con el número 12, Zarco Ricardo. Con el número 13, Morales Sayed. Con el número 14, Álvarez Alejandro. Con el número 15, Loya Jesús. Con el número 17, Valenzuela Aarón. Con el número 23, Rodríguez Fernando. Con el número 44, Rivera Jesús. Oficiales, Ángel Rojas, Marcos Carcase, Jesús García y Leticia Flores. Los árbitros que llevarán este partido son Malik Mikkelsen and Enoch Petersen. Ya. A continuación, escucharemos el himno de Cuba. A continuación, escucharemos el himno de México. SM-ik arsarluni VM-imut angunniunnerit uku aningaasaliisoraluit aallakaatinneqalerput. Ornitassat 60-it maanna nunani allani Tusassimi ilaalerput. Tusass. SM-ik arsarluni VM-imut angunniunnerit uku aningaasaliisoraluit aallakaatinneqalerput. Ornitassat 60-it maanna nunani allani Tusassimi ilaalerput. Tusass. Arsarneq pissanganarnerusinnaanngilaq. Kalaallit. SM-ik arsarnermi nunarsuarmi pissartanngorniunnissamut angunniunnermi unamminerup aappaa nunatta anguniateqataaffigisaani unamminerup aappaa maannakkut aallartilersoq malinnaaffigisussanngorparput. Aappaluttunik GTL-it tassaapput Cubaminngaanneersut. Unammilerpaat Mexico. Tassa aamma ukiorpaaluit Cubamiut VM-imut angunniunnermut atatillugu takunikuunngilagut. Aamma anguniukkiartoqataasinnaanissaat nalerninartoqallattaaleraluarnikuuvoq tassa, nunanut allanut isersinnaanissamut piumasaqaatit tassani pineqarmata. Uani unamminermi kalaallit dommeriupput Ina Petersen aamma Malik Mikaelsen. Uternaqutaa aamma taanna. Suu. Uani unamminermi. Uani avalassimaqqaarluni dommeriuvoq Ina Petersen. Taakku målit eqqaanni qeqarpoq Malik Mikaelsen. Tassa nuna tamalaat unammineranni dommerioqqaataat, tassa siorna ukiakkut Cuba siulliulluni uani unamminermi isertitsivoq. Ukiakkut Unni Johansenilu Ina Petersenikkut Danmarkimut avalanikuupput. Tassa naagga kukkuleqaanga. Arnat VM-imut angunniunneranni Unni Johansenikkut taavalu Ina Petersenikkut Chicagomi 2021 augustip qaammataani Anguniuttoqarmat dommeriunikuupput. Una Malik Mikaelsenip nuna tamalaat unammineranni dommerioqqaatigivaa. Kuuppamiuni nummer 99. Nakkaara Lydia mianersoqqussummik nittaavigineqarpoq. Aamma nukittorpaseqaat Kuuppamiut uku arsartui. Aamma unorujussuarpasipput. Målimiittuat takusinnaavarput. Ikuilluaraangami målit sinnerutaat niaqquminik qummut atungajaavittarpaa aamma imaasiallaannaq saneqqutassaanngitsuunersoq takujumaarparput. Sammaup killinganiit siuneqarmat straffeqqussanngorput Mexicomiut. Aamma tusarnaartutigut takusinnaavarput imaluunniit isiginnaartunik paasineq takusinnaavarput. Soorunami nammineq arsarfimminni unammigamik illersuisoqarluarput. Satsitsillu orpullu Mexicomiut. Alan Villalobos. Uani unamminermi siulliulluni isertitsisuuvoq. Aliilerput itit, tassa aamma isiginnaartut takusinnaavagut illuatungaani isiginnaartarfinni qulaatungaani aamma aatsaannguaq inoqanngiveeraarluni maannakkut Mexicomiut unammilereermata. Saarliillu aamma takusaarsinnaavagut uani sinaani ulikkaarsimavoq. Kuuppamiut periarfissarsiorput. Arsaq sapagineqareersoq Mexico. Arsamik aallartitsissanngorpoq. Tassa pissangasorujussuuarput Cuba qanormita sakkortutigiva. Unamminermi siullermi malinnaaffigisatsinnit kalaallit USA-mut ajorsarput 28-aarlutik, USA 36-aartoq. Tassalu nunat anguniuteqataasut sisamaannaammata tamarmik imminnut tataasiarlutik unammereerpata inissilluarnerit marluk sisamanngorpat finalemi unammissapput. Taava kalaallit USA-mut ajorsareernerisa kingorna neriuutigivarput aqagu kalaallit Cubamut ajugaasinnaassasoq, taavalu aqaguagu Cuba USA-mut ajorsassasoq. Taanna taamatut inissittoqarpat kalaallit finalimut angussinnaassapput, kisianni Cubami aamma isertitseriallartuppaseqaat nummer 5-imik. Kiitilik aatsaannguaq isertitsivoq Angel Rivera. Minutsini marlunni taanna aamma anisinneqarluni. Kiata tuumisimamiuk Mexicomiup. Tassa uku Mexicomiut aamma qumiilaartumik arsariaaseqartarput unamminerit tamaasa. Tassami nalinginnaasumik håndboldimi sungiusimasatsinninngaanniit allaanerujussuarmik arsariaaseqartarput. Kisianni aamma arsartuissaartarlutik ataasiakkaanik. Taanna aamma soorluuna suli attappasikkaat. Periarfissarsiorput Mexicomiut. Arsaq Cubamiunit attoqqallaneqaqqaarluni animmat Mexico suli arsamik aallartinngillassaaq. Ataatsimut anilluinnarnertik suli atorluanngilaat. Dommerit talitsequllaarnikuugamikku amerlajunnaarput. Aamma taaffissialaarpaat. Isertitsineralli. Dommersimagami, naa. Naagga. Qanoq. Utertussaatinneqarsimanngilaq. Ja. Qeqqaniit arsaq aallartinneqanngimmat. Ja. Kisianni una eqqumiigilaariga arsaq titarnerup qaangerneqaqqusaanngitsoq silitaatungaani pissussinnarlugu aatsaat tunniummagu. Suu. Cubamiut periarfissarsioqqipput. Tassa Cubamiut nalunngilagut håndboldillaqqissunik peqartuaannarput aamma nunani allani aamma allat peqataasoqartarput soorlu Portugalimiut, Peqataasoqartarpoq aamma Ungarnimiuna, peqataasoqartarpoq Cubamiunik. Aap. Mexico isertitsivoq. Cubamiut assersuinermi piareersimalluannginnerat atorluarlugu. 2-2. Aamma takusinnaavara. Pissanganaq takussallugu Cubamiut qamummita sakkortutigipput aamma kukkuluttullattaalaarput. Mexicomi aamma eqiingalluarlutik aallartikkami taamaluunniit siuarlutik. Mexicomiut assersueriaasiat una qaaleruttorlugu pakki sinaaniit ukua sassasittaqattaarput. Taamatut qeqqani kisiat tunuarsimallutik taamaammat unammiuminaattarput. Allatukkajaat assersueriaaseqartarlutillu arsariaaseqartaramik. Isertippaallu Cubamiut. Kisianni taakani isuani isertitseriartartuat allaanngilaq eqarpasingajalaartumik. Suu. Arsaq miloriusseriaaseqartoq. Saamittaat taakani talerpiata tungaani isorpiaaniit nummer 3 kiatilik Omar Toledano. Mexicomiut periarfissarsiorput. Peqataartorujussuupput Mexicomiut. Suu. 2200 qatsissusilimmiinneq Mexicomiut sungiusimanerussagaat. Ja, taanna iluaqutiginiarsinnaasussagaat Cubamiut immaqa nalaani najugaqaramik. Suu. Dommerit tallimat kimissimavaat. Aamma tunniussinerat marluk pingasut taamaallaat toreerpata pinngitsooratik isertitseriartariaqarput. Aammalumi iluatsillugu. Arfallaavipput. Cubamiut qiasungajavissamik. Suu. Aallartittutik isikkoqarput. Pissanganaallak USA-mi sanilliullutik qanormita inissisimapput. Ja. Aammalumi kalaallimik taqagu unamminissaannut. Feltip iluani assersuisimammat. Strafferlutik isertitseriassapput. Ja, straffertussaapput. Qularnanngivissumik tassa dommerit sunnerniaqartartussaapput. Suu. Hjemmebanertuninngaanniit. Aamma inukkut malillugu qujaannarsinnaapput. Spaniamiut paasartaartanngillat. Ja. Taamaappoq. Imminiu qanoq ili. Cubamiut straffe isertinngitsoorpaat. Mexicomiullu periarfissaqarput målinik marlunnik siuarnissaminnut. Mexico aamma 2018-imi Panama, Panamatoqarmat. Nuummi peqataanngilaq. Ja. Taanna taakku arsaleriaqalutik VM-imi anguniunnermut atatillugu unammeqataasarnikuupput. Kisiannili aamma tassa ukiut ilaanni peqataanngitsoorutaarsinnaasarlutik. Joo, tassa. Uanga nunat tamakku tassami ilisarnaataat immaqa taasinnaavarput assammik arsarneq nunani taakkunani isikkamik arsaannermut sanilliullugu qanoq. Imaat. Alluneqannginnerutiginersoq. Ja. Mexicomi isikkamik arsaanneq allanneqartorujussuuvoq. Aaligiikkuat assiilluataartorujussuuvoq aamma alassaarpasippoq taamaattorluuna qanoq iliuuseqarfigisinnaanagu. 5-4 Mexicomut. Isiginnaartuulluni taakani assut. Suu. Alutornarunarpoq. Nipitungaatsiartoq. Tassa, timersortarferujussuunngikkaluarluni taamaattoq una nateq atugaat imatut ajorpasinngilaq. Ja. Basketballsortarfiorpasivippoq. Tassa, timersuutinut assigiinngitsunut atortitarneranut ajoqutaassuutsigu timersuutinut assigiinngitsunut atorneqartarpasippoq. Basketballertarfik titarneqarluni aamma. Aamma taassuma saniatigut, volleyballimut aajuna aamma titarneqarpoq. Ja. Tassuuna unammisaqattaarfiat Mexicomi OL-imi piareersartarfigaat aamma siornatigut kalaallit tassunga anguniukkiartarnikuupput. Taakku sakkortungaatsiartorsuarmik. Ja. Isertinneqarput. Taamatut tassa periarfissanikkaangamik Cubami sakkortungaatsiartorsuarmik isertitseriartaramik. Arsaq aallartinneqalaarallassaaq. Kalaallit qujanartumik periarfissaqarput. Aqagualu unammisassatik maannakkut isiginnaassallugit. Suu. Periarfissalluarsinnaallugillu. Taanna aamma aqagumut piareersarnerani immaqaluunniit nukissaqarniarnerani aamma una qatsissumiinnera. Suu, taama suu. Pissanganarpoq qanorpiaq sunniuteqassanersoq. Aamma straffe. Aamma. Siniapput. Straffe qaangerlugu arsaq suusoqarsimasoq Ejnar Petersen ussersorpoq. Taamaalillutillu Mexicomiut strafferlutik isertitseriartussanngorlutik. Uani orneraartarput taakkua. Suu. Ilaannikkut. Aajuna assiliivik sammiissiallalaarpa. Ja. Takusinnaanngilaq isatsinnik pisoqattaarami. Mexicomiut isertitsipput, taamalu målimik ataatsimik siuarsimaqqalerlutik. Aamma chili con carne-torsuarluarsimariarami. Ila. Sunniiniaqattaarpasipput. Malunnaqaaq. Dommerinut. Ja. Suu. Qanoq arlaannik sakkortunerusumik iliuuseqalaarnissaannik. Kisianni aamma qujanartumik ukua dommeriusut kalaallit Malik Mikaelsenip Ejnar Petersenip taanna dommeriusarnertik, imuukkaat ukiut kingulliit malunnarpoq. Taanna, taamaakkami ukioqqortunngikkaluarput kisianni dommeritut aamma misilittagartusiartuaarusaarput. Suu, aamma tamassi. Uani unammersuarnermi, Amerikap nunavittaamiut Caribbeamiullu kattuffianni NACHC-miit malugineqarluarniarsimariarunik immaqa aamma siunissami taamatut suliakkinneqartartunik ilaajugalertussanut ilannguteriaannaat. Suu, tanngassimaarnartorujussuuvoq taanna. Suu. Cuba uani unamminermi aappassaa siuarsimalerpoq, 1-0-imik siuaqqaarnikuupput. Aamma dommeri eqqaariarakku, sapaatip akunnera kingulliup naanerani Champions Leaguemi finalertuni maluginiarpara 2018-imi maani dommeriusut aamma Kroatiamiut. Aap. Tassani finalemi dommeriupput maani dommeriartornikut. Suu. Natsinni Panamami. Eqqaamaniarpara taakku, dommeriusut oqaloqatigiuminartorujussuupput aamma nassuiaarusuttarlutik. Suu. Malittarisassat assigiinngitsut qanoq paasisariaqarnersut taamani maani Nuummi unammisaqattaartoqarmat taakkua dommeriusut oqaloqatigiillattaaneranni aamma paasisaqallattaasarpugut. Iserteriarneqartoq iluatsinneqanngilaq. Cuba sukkasuumik saassussivoq. Iluatsillugulumi. Kisianni minutsit killiffiat atusinnaanngikkallarparput. Tarraqqittoorami. Assiliiviup inissisimanera allannguallammi nalunaaqutarsuaq nuissaarallarami. Kisianni tassa qulingiluat titarluaraa unammineq aallartinnikuuvoq imatut nalunaaqutaq unitseqattaarneqarnikuunani taamaattumik minutsit 20-ngajaat. 17-18 missaat maannamut. Suu. Ingerlareerput maminnissaarsiorpullugu arsarneranni. Taakaniit målimiittup assiilluataartorujussuuvoq. Mexicomiut Alan Villalobos taanna appakaalluataartorujussuugaluarami. Assut qeqqaniit isertitseriasaartarnatik iluatseqattaarpaat Mexicomiut. Aamma tamarmik ulapittooqattaarput. Maannamut Cuba qununartorujussuartut soorlu malunniuteqqanngitsoq. Ja. Assut pissanganartuaannarami Cuba qanoq issaqaramita. Kalaallinut ajugaasarnikuupput kisianni una isertitsisoq aatsaaginnaq sakkortulluinnarpoq. Pissanganarpoq sakkortuunut, sakkortuissanut unammileruni qanoq aamma sakkortuseriassanersoq. Nalileruminaattarami soorlu. Suu. Makku, pappiaqqatigut sakkukitsut unammigaangamikkit eqiasuppasittaarami assut. Suu. Cubamiut aammalumi immaqa tamakku sakkortuunut ilai. Mexicomiut soorluuna aamma periarfissap takkutivinnissaanut utaqqisinnaassusaat aammami målinik marlunnik ilaa kingualaarnermi angummateqqipallakkusunnerup immaqa sunniutaasa ilagisaarunaramik tamanna. Periarfissap takkutivinnissaanut utaqqisinnaassuseq annikilliallattaarami. Aatsaannaq arsaq tigumminertik sivikinaarpaat. Unali aamma periarfissaq Cubamiut atorluanngitsoorlugu periarfissarujussuaq. Takusinnaavarput periarfissaqartarpoq qeqqaninngaanniit siuarpiarneq ajorami maannamut Cubamiut assersuisigut qeqqani siuarfigineqanngikkaangami. Mexicomiut isertipallattarpaat aqagu kalaallinut aamma taanna periarfissaassasoq ilimanarpoq. Anginertik atorluarlugu Cubamiut utaqqilluaannarput imatut sassaqqarujussuaratik tallitillugu qummooqqanngilaat. Ja. USA-p arsarnerani aamma una sanilliutikannersinnaavarput Cubamiut saassussinermut tunioraannertik aallartikkaangamikku arriitsunnguamik aallartikkiartualaarlutik taava sukkassuseq allanngorteriasaartarpaat uanili alluarpallaartoqarmat isertitsigaluarneq atortussaatinneqanngilaq. Mexicomiut periarfissarsioqqilerput. Ajunngivissumik tunniukkaluarpaa. Suu. Kisianni siggaaramik. Tassa Mexico City nunatta nalunaaqutaanut sanilliullugu nalunaaquttap akunnerani pingasunik kingulliuvoq. Taakani aatsaat nukkiartulaalerpoq, Mexicomiut isertitsipput. Arfallavillugu. Arfineq-pingasoraarlutik. Aatsaanngeqqalaaraarpaat. Periarfissat annertujaat Kuupap atorluanngitsuullattaavai. Ja. Malunnarpoq pisarnertik malillugu suli qanoqassaagut. Sukataarujussuarpasinngillat. Suu. Mexicomiut periarfissarsioqqipput. Isertitsilluni. Ileqqipput, taama quliiluarput. Kuupamiunut sungiusaasuulluni. Nillaarusunnassaaq sukataaqqulaarlugit immaqa. Tamarmillu Spaniamiusut oqaluttuugamik. Sungiusaasut qanoq oqalunnertut paasineqarsinnaajuaannarluni. Kisianni tungerpiaaniittuusoq eqqarsaatigigaanni Kuupamiuni nummer 10-mi kiatilik Hansa Rodriguez. Angisoorujussuuvoq. Isuata tungaaniittut. Ilaatigut angivallaarneq ajugamik, ja, ungataatungaanut arsartuusunik sanilliullugit. Uani killormoorpasipput. Suu. Aap, ajunngivissumik. Aamma sequnngarnasorujuunaruarpaa. Aap. Naligiilerfissaraluaq, målinik marlunnik kinguaqqalernermi kinguneqariasaarpoq. Mexicomiut isertitseqqipput, quleraarlutik. Nalunaaqutaq malillugu minutsit quliiluat sinnilaarlugit amigaataapput muminnissamut. Aamma nalunaaqutaq unitseqattaarneqarnikuunnginnami. Ja. Imatut pisaqanngitsumik illarteraluni imaluunniit allatigut annertoqarnerani imaluunniit dommerit nassuiaasariaqalernerisa kingunerani nalunaaqutaq uneqattaarnikuunngilaq. Aamma team timeoutimi suli takugunanngilagut. Ja, suu. Maanna nummer 2 Ronaldo isersimavoq. Isertitsigaangamik qanoq pissuttarpa. Ila. Straffertussanngorput. Cubamiut titarnerup killingani paarisimagamiuk. Immaqaluunniit titarnerup iluani. Siulleq straffe isertinngitsoornikuuaat. Aap. Cubamiut aappassaa isertissanerpaat. Matumuuna. Inissilluaraavillugu målmandimut iliuuseqarfigiuminaatsorujussuarmik. Cubamiut straffe isertippaat. Aqqaneq-marloqarput Cubamiut Mexicomiut quleraaqisut. Inoqaruttartoq tunniuteriaraluaramiuk saarnarulliani. Cubamiut isertitseqqipput. Team timeout. Mexicomiit piumasarineqarpoq. Aamma kukkusuteqalaarnerit Cubap kinguneqartitaqattaaleraangamigit. Ja. Tamanna iliuuseqarfigisariaqalersut Mexicop sungiusaasuata Rojas Angelip tamanna iliuuseqarfiginiarpasillugu tassa. Team timeout minutsimi ataatsimi oqalukkallalaarnissaq piumasarivaa. Isiginnaartorpaaluit tassa takusinnaavugut. Assiliisorput sumik takutitsiniarnerpoq. Ja. Kiisami sinaa takunngitsoortagarput takugaluarparput. Kisianni isiginnaartorpassuaqarnissamut inissaqanngilaq una timersortarfik unammiffigisaat. Ja. Immaqa sungiusarfik, ja. Sungiusartarfimmut ila eqqaanarnerulluni. Ja. Eqaarsaartarfimmut. Suu. Kisianni tassa aamma kikkut aaqqissuisuujumaarnissaat VM-imut anguniunnermut atatillugu inissinniarneqarnikuuvoq. Puerto Ricogaannikuuvoq. Taavalu aamma taakku peqataasinnaajunnaarmata aamma kikkut allat aaqqissuisuusiumasinnaanersut misissorneqarluni. Aamma 2018-imi Nuummi VM-imut anguniuttoqarnerani peqataasut Canada ukioq manna aamma peqataanngillat. Canada aamma anguniutsitsisinnaasunnaasutut periarfissatut aamma misissorneqaleraluarnikuuvoq. Kisiannili aamma tassa taakku aamma peqataaniaratik nalunaarnikuullutik tassa. Amerikap nunavittaani Caribbeanimilu assannik arsartarnerup naatsorsoruminaaqutaasa. Ja. Ilaat nunat ilaat peqataagunik, peqataanngitsooruni. Aningaasat tapiissutaasartut aamma. Suu. Tassani apeqqutaasorujussuugunarput. Nikerarlutillu. Suu. Kisianni tassa USA 2028-mi aasaanerani olympiadeqarnerani aaqqissuisussatut toqqarneqarnikuummat taava USA sinnerlugu timersuutit assigiinngitsut sassarnermi atorneqartussat USA sinnerlugu unammisartut eqqarsaatigalugit taakku aningaasaliiffigiortorneqarnikuusut malunnarpoq. Aamma taamaattumik assammik arsartartui angutit taakku. Ukiut tulliuttut. Ukiut tulliuttut. Ja. Tassa iliuuseqarfigineqarput nunat tamalaat unammisarnerani misilittagaqarluartumik sungiusaasoqalernikuullutik. Robert Hedin, Skandinaviami nunani klubbini aammalu nunanut allanut unammisartunut atatillugu sungiusaanikkut misilittagaqarluartoq. Kakkaak, torralluvippaat. Suu. Uperniit. Soorluuna sakkortusinnaassusertik Cubamiut takutikkiartukumisaaleraat. Nordiniittorlu tigoqqaarigit. Suu. Angisoorsuugami nikuilluaraangami tassa niaqqumigut målip sannerutaa taakku apungajattarpaa aajuna nikorfooq. 10-15. Aamma uninngissaanni sivisuinnaarpoq. Straffe. Unamminerup aallartinnerani nalunaaquttap unitsillattaaneqarnera minillugu minutsit 30 sinnerlugit ingerlareersimalerput. Isertippaallumi. Minutserpaaluit isertitsinikuunatik. Suu. Mexicomiut qanileqarput. Aajuku sinaani takusinnaavoq kalaallit. Suu, isiginnaarparput natermi ingiltik. Aappaluttunik kiatillit. Soorluuna Cubap isertitseriarnissamut inissinniartarnera ajornanngissiartortutut isikkoqartoq assersuisuninngaanniit takornarsersorneqarnerat sakkukilliallaqqasutut isikkoqarpoq. Tassa team timeoutereernerup kingorna maani nilliaffigitilaarsimagami 10 procent soorlu sakkortusiallassimasut. Issiavissalissuusimanngimmat kalaallit natermi issiarrapput. Taamaappoq. Arsaq isertinngeqqalaarpaat qallunaatut pressimi taasagaat. Mexicomiut ajunngivissumik naggasaraluarpaat. Centimeterit kingulliit amigaatigilaaginnarlugu. Team timeout Cubamut. Mamilluinnalernermi. Aamma saassussineq kingulleq qanoq iliussanerlutik. Nalunaaqutaq. Uisiallalaartuuppassi qanoq qujanartigissagaluarpa Ronaldokkut oqaloqatigiinneranni. Taamaappoq. Neriupput. Mexicomiut maannamut aqqanileeqqapput. Cubamiut 16-eraaqqasut. Kalaallit arsartui pakatsisimaassappaat taanna. Tupinnartoqanngivipput. Ja. Aammami uagut neriuutigisagut annertunerunikuugaluarput, annertunerugaluarput. Kisiannimi suli periarfissat unammisaqattaarnerat aatsaat aallartippoq. Ja. Kisianni unamminersiulli una. Assersuutigisarparput. Annerusumik neriuuteqarnikuugaluarput. Mexicomiut ajunngivissumik. Isertillugulumi. Umiappassaa isertitsillutik. Tassa Mexicomiut takutippaat aqagu kalaallit qanoq kontranik. Suu. Sassarsinnaanersi arsaq. Pissarsiaripallassinnaagaanni sukkasuumik. Uterniartarnerat sukkanerpaajorpasinngilaq Cubamiut. Suu. Nalunaaqutaq arfineq-marlunut. Kalaallit Cubalu unammissapput. Taava qulingiluanut Mexico aamma USA. Assersuinermi piareersimanngitsoorneq taamaalillugu atorluarneqarpoq. Inissilluaqqaarlutik qeqqaniit aallartittussaassapput. Unnukkut Cuba 16-eraarpoq. Mexicomiut 13-eraarput. Kinguaaleraluarami annertunermik Mexicomiut qujanartumik isertitseqattaapallalaarami annikillisippaat muminnermi. Takussavarput mumereernermi qanoq ingerlasoqarumaarnersoq aallarteqqileriarpata Mexico Citymi OL-imi piareersartarfimminngaanniit unammisutsit toqqaannartumik malinnaaffigiumaarpagut. 15-imut inissikkaat aamma 15 minutsiusimavoq muminnissaa taanna. Ornitassat 60-it maanna nunani allani Tusassimi ilaalerput. Tusass. Aluu, Pikkorik-Sportiminngaanniit Viola. Qaqugukkulluunniit cykelertoqarsinnaavoq. Meeqqanut inersimasutut cykelertarpugut. Pikkorik-Sportimi takuss. Kalaallit Nunaanni ataatsimisiuaqqapput. Arsarneq pissanganarnerusinnaanngilaq. Kalaallit.